Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biyag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan Adindo at taga Ilocos Norte. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, umunay ti amin kayat kayo man pa'y akablaawan iti naimbag nga oras amang bukbukal iti Ferds Caballero YouTube channel. Kastamot tan dagiti padak anaayat amang tartarabay, kadagiti maipatpatangatang apadas ti biag. May saakmat a subscriber ti channel yo. Ilingad naklaangan itinagan Adindo at taga Ilocos Norte. Nabayagak iti Hawaii ta ijay tinagtrabahwak idi kabanbanwagak. Ngam idi nadanon kon ti tawan ko a 50, nagawid akon dito Pilipinas, tanang ibangon naklaangan iti nagduduma akita ti negosyo. Sakbay nga ituloy ko ti agsalaysay manang, dispensar ti kiddaw ko kan ka, naawagan kalatan iti manang, nga uray amok a natataenganak ngam sika. Day tangaminan ti nakairwaman nga awag kan ka, Manang Emmy. Baro akpay manang, kat dayta ti babalawan unay kanyak dagiti kakabagyak, nang runa ni manang ko Abelen. Kat tapno na sayod ti amin, rugyak man nga rod ti agsalaysay. Day, nakadagas ka ba, Dindo, ading ko? Uwan manang. Daka din ni Flower. Imbaon ko tanapan na kitsinda, tawan abastumin dito'y balay. Apay, ada ibagam kan kwa na.
Kasaritak ko ma, no kayat na ti agnad iti balay tapno adakad kaduak. Sweldoak manang, tapno oray saanan nga agsapol pa iti pagtrabahuan na. Apay, masikuran kan nga agmay-may sa idadakkel abalay mo. Ay, wan manang. Kanapya lang nga dagbati nga agbantay iti balay no kasta nga da si kaswat. Dayta, di ibagbagakan ka idey. Nagbayag ka iti Hawaii, ngabdi ka man lang nakasarak mo ti asawaam ijay. Nagadoan nagpipinta sa babalasang iti pagilya na naggapwam. Apay aya ang madanagan ka manang Belen. Jak tupay madanagan nga awan asawak. Nasaysaya at matla kumanood na kadkaduam Puro kanto mo't gabing trabaho. Iso analipata mon alumakla ka ikamot gaya man. Anya kalakit din ayamanang. Di ka pa'y agaliwak sa ibat. Puro ka trabaho. Asinon to ti agnomar ka dagita kat awan mo't anak mau. Katadamot dagiti kakaanakak. Ala, kaslaawan imbag akon. Bayam, taibaon konto ni Flor ijabalay mo inton madamdama. Okay ka dilaang kan kama ng Belen no bilang agyan ijabalay ko ni Flor. Awan problema kanyak ading ko. Basta kayat lakit DJ ka anakam. Dagiti ginatgatang ko nanang. Kompleto dagita naging kainton umay alawas. Nasaya at mat anak ko. Ayun gayam, may itay ni uncle mo adin daw. Ayun, jakmot na kadagas itayan iti balay na nanang. Agdardarasa kamin itay, ta nagbaran tumanon no maladawak amapan makitsenda. Jakmot na pankinitan ni uncle. Sobot lagayam nga imbay itay Ada ka din bilin na nanang. Impakada na nga rod kanyak, ano kayat mo kano ti agnaedan ijabalay na. Ay, masikuran siguron ang awan kadkadwa na ijay. Ay, kasjay nanang? Kat, anya nga itimbagayo? Ay, katimbagak si kati ag desisyon. Uray di ka kanon agsapol iti trabaho, taswelduan na ka. Ha? Nagsaya atan ngay nanang, kayat ko launay Nasaya at matapno mabantayam ni Uncle Mau. Masikura na kamangkit-kita kan kuana. Diyay lagpababak ng tiyar aramidon na. Di pa'y agaliwak saymat. Mun nga rod nanang. Ngambayan nyo, tasakto timang dagdag kan kuana no adda akton iti balay na. Sige man nga rod anak ko. Ay, kaslaado ti bibiyagan na katawan mo't asawa kan anak na. Workaholic nga rod nanang. Naitugot na nga aging dito'y Pilipinas ti aramid na iji Hawaii. Problema kday jakabsat ko. Ananwon na nga taaya ti ado a kinabak nang. Di kayang danag nanang. Siyak ti makaam mo ka ni uncle. Mabati ka pa'y laang dito yung balay. Tamapan kami di kabangibang nga ili iti katalagkaw. Agpagapasak ngamin ita. Sige, uncle. Siya kundi makamo ditoy. Iaramidan kayo laangan iti balon nyo, uncle. Saanan ka anakan? Agpaluto aktulaangan ijay tapakanan mi dagiti umay makigapas. Ay, iso ang arod no kasta, uncle. Talaga naggagat kayo, uncle. Jak pa'y nakita na ginana kayo mo't uray may sala ko mga aldaw. Mamimpinsan ton ti pa na ginana ka anakan. Taado pa'y tirumba nga matrabaho. Adamot nagititaltal kanyo ijangkal. Apay masapol amapan kayo pa'y laang. Kaanakan, may mayat matlaeng numabanbantayak ida. Tapno aggagat da.
Nakabakbak nang kayon, Uncle. Rumbang ko mga agpaspasyar kayon, aging gaakabailan nyo pay. Wan ka di ka anakan. Dumteng to dayta. Ang amno ita, masapul nga si kaswag pay dagiti nagatang ko asanikwa. Nang runa dagiti talon kan uma. Sayang nga mindagijay no awan mga sikasaw. Di yu ibagadi kay pinalagi pa, Uncle. Ti kwarta mabirukan, ti oras saanan ang maisubli. Iso akas itinakon-nakon, di yu sayangan ti panawen. Agaliwaksay kayo, tanapigsa kayo pay laeng. Di ka kadiagdanag, Flor. Mapasamak tumot laeng dayta akalikagom mo. Ikarek kaanakan. Apay nga adda ka, anak ka. Ay, kananya dagita imot mo. Papaitad ni Uncle, nanang. Dagitay masida nga da iti ref ije balay na. Nagadung kami nagpaluto, ngam nagbasit mo ti kanon na. Naimbag man, tada ka umay ka. Asino nga rod nga iti kadwa na ije balay yaw. Saan mo ta matatao ije balay na, nanang? Kanayon nga dapag nana. Naimbag kumamot nagpaspasyar, ngam saan mo? Puro negosyo ti in-into na rin na. Napanan naman nga rudan ngay. Napanda iti katalak na iti kabang-ibang nga ili, nanang. Agpagapas da kano ita. Ay oo, dahi lakit din dahi dya tao. Trabaho at trabaho. Imbagak daytan ken kuana, nanang. Ngam ko na naanaskan kano abantayan na dagiti makigapas tapno nakarkaro nga inspirado dagiti trabahador na. Ala, no kasta ti kunana, anya nga rod ti maaramaid. Basta kanayon mo apalagipan ni Uncle Mau, aging gaasaan pay anala daw ti amin. Ititawon ko anasurok 50, awan pa'y asawak manang Emmy. Iso amakunak amay sa akon a super baak. Napadas ko mat tinadaan iti kaayan-ayat, idiaddaak pa iti Hawaii, ngam saan kami ang nagkatuluyan. Manipod idin, saan akon ang nagarumpay iti sabali. Impamaysak ti atensyon ko iti trabaho, aging nga ingkadang kon tinagawid dito'y Pilipinas. Ngam kaskas di apuro trabaho ti inararamid ko. Iso ababalawan nakunay ni manang ko abilen ken ni Flor akaanakak. Mano adaras nga dain niyam amu ti kaanakak abalasang kanya. Ngam talaga napukaw ti esem ko nga agayat manen. Nagtultuloy nga rod ti kasjay nga aramid ko. Aging ga iti maysa nga aldaw. Kaslasaan kayo arumor ita, Uncle? Sigud mo't anasapa pay laeng, nakapulas kayon. Aginanaakman mo't ita kaanakan. Kasla ka barbaro day ta, Uncle. Itaman pa'y akayat yut aginana? Nakaskas daaw. Kaslama di nga mintirik na kasipod pa'y idarabi Flor. Anya? Ni, apay, anya ti marikrik na yo, Uncle. Kaya taypan kayo ipadoktor? Saanan kaanakan. Yinanaklaang daytoy. Napanugak nga minidikal manta kinadwak di katalikaw nga agatang kadagiti masapsapol ijay pigire. Nagaduntumot namin tinegosyo yo, Uncle. Malipatan nyo pa yan atari patun tabagiyo.
Mapukaw tumot lang da ito arikrik na kaanakan. Mapan ka man kit di gumatang iti presko nga ikan. Kasla kayat ko ti agsida iti sidigang nga ikan kay. Sige, Uncle. Ngam isaganak pa iti armosaryo. Mangan kayo pay, kalpasan na, agtumar kayo iti agas. Sakay to agsubli iti siledyo, tapno makaina na kayo anaimbag. Sige, kaanakan. Imbag na nakita ka dito yung market. Uy, si Kamat Gayam friend. Apay nga talaga makita ka. Kunak man nagsapol tayo iti trabaho. Ay na, pasensya kan, tadyak na kapan iti balayo. Agnanaudak ngamin ita iti balay ni uncle ko. Ha? Si uncle mo, balik bayan? Wan, inala nakakadwa na iti balay na. Kaasimot ngamin nga agmay-maysa. Iso nga manugot akon Diyak kanon agsapol iti trabaho, tas welduan na kanulaangan. Ay wow! Bongga! Imbag ka pa'y beshi. Sa bagay, nakasaritak mo tandyam amok nga dasalon na. Ijayak na tangarodan na agtrabaho. Pasensya kan Sana bale, adan tumanan pa nagkita ta. Ay rumbang laeng, tamailiwak mo tan kang kabeshi. Ay tinasayaat, mapan kan tulangan iti salon asumr ka. Ay katwan alang araw doon, panawan ka na. Agawid akmat la adagos, apaman amagatang ko dyan bili ni uncle ko agatangat. Okay, beshi. Nice seeing you. Kumusta tirik na yun, uncle? Mayat matain. Kaslag kakapsutak pa'y laing. Tiyak nga minarimrimwar iti manungal daw. May kawak nga dalaeng dito'y balay. Ay na, uncle. Rumbang laang nga ginana kayo pa'y. Naurnungan kayo iti bannog. Uray kabaalan ta panunot yun, no saan mat akabaalan ta bagiyo. Masikuranak nga men no adaak laeng dito'y balay. Nakarkarong agkapsutak. Apay imbagak aya dito'y kayo laang balay. Agpasyar kayo mat uncle, tapno makarelax kayo. Aging ga akabaalan nyo pa'y. An-anuin nyo ay ti kwartayo. Usarin nyo Madaanon to day ta, Flor. Ado pa'y ti oras. Naskan kami natutokak dagiti negosyo nga imbangon kaw. Madanagan na kamin kan ka, uncle. Kasi mangrugin nga dakas ta amarikrik nayo. Anadan nyo mo't ati salon at yo, uncle. Saan kayo nga umububing? Amang ano mais-stress kayo iti kinaado ti as-asikaswin nyo. Hindi nakadipagtanagan kaanakan. Awan da ito'y. Kadawyan laeng iti lumaklakay. Ada ka mat, Flor. Nanang, da kayo man ti makisarita ka ni uncle. Nagtanggan nga min ti ulo na. Apayaya, anya tinapasamak. Kasano, manungaal daw ang maditirik nana, iso asaan arimrimwar. Husto mo tap no makainan ako nak. Ngam itay, nagsapa manon arimwar. Simaya at labas si tirik nana, rimwar manon. Ay, nagaduntumot nga min apakakumikuman na. Kasano kat agkakanat mo tinrugin na pagkwartaan na. Ada ka atalon, pigare, kano anya pa'y dita.
Ay na, iyad adayo, maapaw nga dadakas ang mapasamak ka ni Uncle mo. Madanagan na nga rod nanang. Kunak nga agpasyar mo, tapno makarelax. Ngam ado ka no pa iti oras para iti dayta. Kasta ti kanayon nga ibagana, tunggal ibagak nga agrelax mo't sagpaminsan. Naadi ka ni Uncle mo iti trabaho. Kasla dadakkel a pamilya bibiyagan na. Naaga wala unay. Uray ko manuusaran na para iti bagina ti kwartana. Nagrigat mo't gayam ti agtaripato iti lumakayan nanang. Naimbag pa'y di ubing, tano inong tam, surutan ng tibagbagam. Ngam ni Uncle Dindo, ay napo, nagtangkan ti ulo na. Sapay kumata saan to agbabawi iti kastang aramidan na. Usaran na ati kwarta nagaagpasyar, saan nga iti doktor wano ospital. Sige, bayam, takasaritak to ni Uncle Mau. Kinasarita nak nga rod ti kabsat ko manang Emmy. Saan ang nagsardeng anang patigmaan kanya, gapo iti nalabas a panagtrab-trabaho, tamabaybay ak kanon ti salunat ko. Jack ingkan kano ti bagbagada iti kaanakak, gapo tawan mo ti peligro a marikriknak iti bagik. Kan maysa, sa anak ngamin anaesem iti paspasyar manang. Ti rason ko, ada oras para iti dayta. Ngam ti Jack nalagip kat sa anak matgaya man nga umububing. Aging ga iti maysa nga aldaw. Asino nga ta dayta? Kasla kayat na mo ton adadaulan tiri daw gapoy tinalabos sa panagtuktok na. Mabit lang! Asino nga ta day taya? Flor, Ni, si Kamot Gayam Goryo. Anyat mapaspasama kaya, takasla kayat mo ton adadaulan tiri daw may gapoy tinalabos sa panagtuktok mo. pasensyakan Flor. Ni bus din daw. Natali mo daw ayan ti Pigiray. Ha? Anya? Ayan nga rodo ni Uncle. Hintaray da ni sa ospital. Siya kunti may dito itapno ibagakan ka tinapasamak. Sumaruno ka lang ni sa ospital. Sige Goryo, agyaman na ka. Mapan ko ibagakan ni Nanang. Tapno da kadwa ka mapan ni ospital. Sige nga Rodan. Tamasapol nga agsubliak pa iti Pigiray. Sige, makamu kayo pa lang ijay Agyaman na, Goryo. Nanang, anya tinapasamak ka ni Uncle. Anya ti ko na ti doktor. Naatake ka no ni Uncle mo. Anya? Madam amatamtaming ICU. Delikado ka diti kasasaad na, Nanang. Obserbaran da pa'y ka no anak ko. Ay, sapay kumaata sana delikado ti kasasaad na. Gapo iti pan nakaatake na. Isumot lagayam amasansan amakitak. Akas la maululaw ni Uncle. Ngamtunggal damagak. Awan ka no mo tenyaman na. Sapay kumata malasatan na ti pan nakaatake na. Awan serbi amin ang nagbanugan na. No adadakas ang mapasamak kwa na. Pudnot ako na yun, Nanang. Dayta tisang kaibagak ka ni Uncle. Ngam talaga adinak impangag. Ay, kasimot ni Uncle Dindo, Nanang. Sapay awan pamilya na. Isungarod nga data dito'y anak ko. Tadatan ti pamilya na. Sapay kumata malasatan na, Nanang. Saan pa'y kumaanala daw ti amin?
Wen anak ko, adda ka si ti Diyos. Manang Belen, anya tinapasamak. Apay nga daak dito ospital. Ay na, hagyaman ak iti Diyos na nakapuot ka na ading ko. Naatake ka. Kasta ka day. Agyaman nakiti Diyos na nakalasak taak manang. Wen ading ko, baro abiyag para kan ka. Agpaimbag katap na makaawid tayon toon. Agyaman na ak manang Belen. Ayan na ni Flor. Napangimatang ka dagiti kasapulab diti ospital, ading ko. Isu tinakabantay kan ka, manipod na ospital ka. Talaga na singpet ti anak mo manang. Naimbaglaangan tada kayo. Saan da ka abaybayan, ading ko? Adda kami dito'y parakan ka. Agpaimbag ka. Sa apay kumata saan mo nga ulitan ti panangabusom iti bagim iti trabaho. Siguro, no dimngagak kada kayo. Saan kumaan napasamak kanyak ti kastoy manang Belen. No pa'y kasta, agyamyaman na kiti Diyos tadinak binaybayaan. Kat ikarik, baliwak ton ti kastya nga aramid ko, manang. Rumbang laang ading ko. Baro abiyag ti impaay ti Diyos kan ka. Adata yun dito'y balay, uncle. Dito'y kan nga agpaimbag. Wen kaanakan, katagyaman nak iti anos yung aginakanyak. Sino kumapay nga iti agsisinakit no saan ada tayo, uncle? Kapamilyada ka. Rumbang laang at aripatwanda ka. Husto gayam ti amin nga imbagbagam kanyak ide kaanakan. Anya ti serbi ti nagbambanukak no sa anak kalasat iti pan nakaatakik. Salon ati kang runaan a kinabak ng timay sa atao. Wen, uncle, iso nga rod akanayon kayo apalagi pan idi nga agpasyar kayo met. Agrelax kayo tapno ma-enjoy yung met tinagbanbanugan nyo. Kaano kayo pa nga agpasyar? Inton di yun kabailan timag na? Maawatak itaan kanakan. Wake up kul kanyak da ito yan. Awan serbi ti kinabak nang no saan anasalon at ti tao. Iso adagitin tuntal ka katattao ti makaamo amang imanihar ka dagitin negosyo. Wen, uncle, saan amasapol ada kayo ti agbannog? Ag-supervise kayo laang no kasapulan. Kabailandan ti trabaho ijay. Iso akasayaatan siguro. Total taltal kan ka. Si Kanti dotukak amang supervise ka dagiti negosyo, Flor. Ha? Iso nga itapay laeng rumbang nga amo munti amin. Tasikan to ti pangibatsak ka dagitaan na ipundar kaw. Anya ti kaya tiyasawan, uncle? Kukuam to amin dagita, Flor. Basta si Kanton ti makaamo ka da kami kaninanang mo. At dalakit di kanan kan pagyanan may umdasan ka da kami. Hala, nalabos samot daytan, uncle. Kurang pa'y dayta no idilig iti kinaimbag mo kanya kanakan. Kaslada anak ko gapukan ka. Iso atari patwam anaimbag dagiti ibatik tuken kawan. Agyaman nak, uncle. Ikarik ajak baybay ang tinagbanugan nyo. Kan taripatwan kayo, aging ka iti kabalak. Mabalin ka di, uncle.
Di kay kumapay agsasaoy ti kasta. Ta saan kayo pa'y amabalin amapukaw? Agpaimbag kayo ket di. Tapno mananam yu pa'y ti amin ang nagbanugan nyo. Kabaulan nyo ti agpapigsa ang kaldindo. Basta agtulnog kayo akanayon kanyak. Ta ikarik asaan kayo abaybayan. Jak na pupuutan, anabaybay ak gaya man ti bagik, gapo iti pan nakaigumon ko iti trabaho manang Emmy. Danda ni awan gayam nagmamaayan dagiti nagbannugak iti mano atawan. Naimbaglaangan, taimpaayan nakpay ti Diyos iti may kadwa agundaway. Baro abiyag para kanyak ti panagimbag ko, kalpasan ti pan nakaatakek manang. Masapul gayam amarik na wenno mananam tayo matibunga tinagrigatan tayo, tapno mapanunot tayo ti kinapatag ti amin, anagrigatan tayo. Agserbi ko maapalagip ti pakasaritaak, kadagiti padak ang mga abuso iti bagida, tapno makataggad dalaeng. Saan adakas ti agsalukag? Ngam kasapulan tayo mat ti agaliwak say sagpaminsan para iti salunat tayo. Masapol a balanse ti panagtrabaho ken panag-enjoy agingga akabailan tayo pay. Itamanang ni Flor aka nakakon ti mangimatmaton iti amin a naipundar ko a negosyo. Katsyak, enjoy aklaangan ti baro abiyag nga impa ay kanyak tinamarswa. Daytoy ti pakasaritaak manang. Tuy pagayam mo, Dindo. Dindo pagayam ko. Ti pakasaritaam ti may sa amang ipanagnak nga awan makaibaga iti anyaman agasat ti tao. Saan adakas ti agsalukag akas nga rudan iti imbagam? Ngam husto mo ti balakad mo, arumbang laeng amabalanse ti trabaho, ken ti panang taripato iti salunat. Tano mabaybayan ti salunat, talaga saan tayo apagnumaran dagiti naipundar tayo. Life is short kunada nga rudan, kat maminsan tayo laeng adumalyasat iti dana daytoy alubong. Iso akabayatan ti kaadda tayo ditoy, kagiddan ti panagsalukag tayo, di tayo matlipaton ti agbalin a naparabor iti pada tayo, nang runa kadagiti agkasapulan unay. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibya. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan nga Alexa, adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin nga awan labas, ilingad naklaangan itinagan nga Alexa. Ngam dispensaram no jakon inlanad ti address ko para iti pribado akarbangan ti pamilyami. Saan mat siguro ang mailimad kada kayo nang runa kadagiti agtartarigagay amapan agtrabaho iti sabali a pagilyan nga adu dagiti saan anasaya at apaspasamak nga aramid matlaang tipada tayo a tao anagbalin at tubang tapno matungpal dagiti arapaap da iti biyag. Ket ti kang runaan a biktima dagiti inosente at tao.
Namnamaakmanang ang makaibati iti inspirasyon kan pakaagsawan iti nabalitukan nga adal ti innak isalaysay. Kat tapno na sayud ti amin, rugyak man nga rod ti agsalaysay. Naimbag tayo may kaadagaws kaanakan. Wanangkal, tanay baga kanyak na anti, akayat dakano kasarita. At ang amin imbaga di kumparek, may papan iti opening ti trabaho ijay Dubai. Kat si kaadagaws tinapanunot ka. Ha? Kasapulan da kano ti skilled worker ijay. Agpay sa angkal, interesado ako dito angkal. Amoy mo't ni arapaap ko tagtrabaho ito sa bala pagilyan para iti pamilyak. Dakkel kano ti sweldaw. So ano kayat mau? Tulungan da ka amang iproseso kadagiti papeles mau. Ang umanugot nga tati asawam nga agabrod ka. Kasarita kangkal. Kasapulak mo't lang ti suportana. Agpay sunay ta. Nas ka na suportaran na kati asawam iti day ta aganwat mau. Sige angkal, kasaritak ta asawak. Katagyaman naklaon na iti imbagayo kanyak day ta. Amok ka nagagat ka kung nadarapap mo para iti pamilyam. Isungarod nga imbagak iti komparek nga irekomenda ka kung kuana. Agyaman na kangkal. O sige, maamuan yun to adagos. No niya ti mapagsaritaan mi nga agasawa. Alexa, adanas ka na pagsaritaan ta. Ha? Adya day ta? Ada ka di problema? Awan. Ada offer kanyak nagtrabaho di Dubai. Dakil ka no ti sweldo. Ken napintas dito nga oportunidad. Agpayso? Ni, nagbayatan ngay? Kasano tayon? Day tangarot ti kayat ko sa ludsudan kan ka. Umanugot ka kadi ang mapanak agtrabaho di balasiw tao. Para dahito iti masakbayan tayo, Alexa. Nagriga ta panunutan nga agiin na dayo tayo. No para iti masakbayan tayo. Di sige, umanugot tak. Basta aganad kay Jai. Agyaman na, Alexa. Dakkel abanag ti suportam kanyak. Ikarik ano mapagasatanak. Agan-an nada kakanayon iti lugar apapanak. Saan anala ka? Nga maamok akabaalan ta. Para iti masakbayan ti anak ta. Wan, Alexa, para kada tayo dahito yung aramidak. Isong agyaman ak, tayo manugot ka. Angkal, nay, Markaw, si kamot gayam. Umay ka, sumrek ka. Oray saan na nangkal, sa anak mo't lang agbayag. Umay ko la ibaga, nakasarita ko na Alexa. Oh, kahit anyangay kaanakan, imanugot ka di ti asawam. Wanangkal, imanugot. Kayat ko nga ibagayo iti kumpareyo. Akayat ko di bagbaga na trabaho iti Dubai. Good decision, Markaw. Kan mayat dayto nga oportunidad para kan ka. Wen nga radanggal, para iti pamilyak. Sige, tayo bagak iti kumparek. Katulungan da ka amang iproseso kadag iti masapol a papeles. Agyaman ak unay, angkal. Nagdakkel da iti atulong nyo kada kami. Dumakdakkel ti anak yaw. Iso ang masapol nga isa ganaamat para ti masakbayan na. Naimbag nga raw, tanaibaga kanyak ti kumparek, ti maipapan iti dayto nga oportunidad. Wan nga raw, angkal. Sapay la ko mga rod, tama pagasatanak. Iti kasta, maipay kumot ti amin na kasapulan ti pamilyak. Namnamaam day tamarkaw. Dakkel ti potensyal mo.
iso nga itapay laang, isagana mong tibagim iti yaadayom iti pamilyam. Alexa, kumusta nga imbag am nga inaplayan ni Marco at trabaho balasi utaaw? Madaman ang may proseso dagiti papeles na iti ipapanna nanang. Ano kasta? Sigurado nga ruden ang makatrabaho ijay? Wan nanang, talagang agkasapulan da kano ngamin iti trabahador. Iso nga di imbagana ka ni uncle nga umanugutak iti ipapanna. Kinasao adagos ni uncle di kumpare na. Iso aday jay, nairugin ang maiproseso dagiti papeles na. Naimbaglaan nga ni Marco ti inrekomenda ni Uncle Mau. Amo na nga men at talaga kayat di asawam ti maka-abroad. Kitaam dagiti anak da. Ada amin na di abroad. Iso da uncle kan antiyo laangan tinabati ditoy. Sapay kumarod ta makaanos ni Marco nanang. Kayat na ngamin nga isaganaan ti masakbayan ti apo ko yo. Aging nga da tsansa kan ubing kayo pa ay sigikit day. Tapno maisagaan na yu tinasaya at amasakbayan ti apukok. Namnama kay ti saan nga agbayag makapanton ni Marco nanang. Simple lang ti panagbiag mi manang Emmy. Gagangay at trabahador ti asawak iti may sang opisina. Syakmat, tultulongak ti asawak, babaan iti panaglaklakok iti kompormiladitan, taisupay ang mainayon iti masusweldo ni Marco. Di mi pulos ni namnama adumteng iti biag mi ti may sa anapintas nga oportunidad. Inrekomenda ti ulitag ko akabsat ni nanang ti asawak ani Marco nga agaplay iti trabaho iti Dubai. Malaksid iti dayta, si dadaan da pa'y amang tulong ken ni Marco. Iso nga uray amok ang maikawaak. Immanugutak idi nagpakada ti asawa, taamok a para iti pamilyami ti amin. Naiproseso nga rod dagiti papeles ti asawak, manang Emmy. Ayusin ta amin, Uncle. Ag-flight ako nito nung may alawas. Nasaya at matnukas ta Marco. Manula nga aldawan, mapankan taon. Huwag nga rod, Uncle. Katagyaman ak una ititulong yo. Awan anyaman na Marco. Kayat ko asumaya at matipa nagbiagyaw akas kadagiti kakasinsin ni Alexa. Awanen problema kadakwada ta mayatan ti biagda nga kakabsat. Kasi kaming tumot ko, Uncle. Saan nakarkar dayo ang mapasamak na ita Marco? Amuk anasingpot ka nagagat ka. Iso nga rod asikati inrekomendak iti kumparay. Hindi kaya agdanag, Uncle. Umayak to pa dito balayo, sakbay ti flight ko. Pakibagayan tulatan ka ni auntie, Analaos ti panagyaman ko. An nadam to dagiti bagahim iti panagbiahim, ha? Amumad nga ado dagiti maipadpadamag asaan anasayat a mapaspasamak nang runa ka dagiti agdadamo a mapan iti sabali a pagilian. Wan, Uncle. Agan nadak. O sige nga rodan, Uncle. Diyan ko nagbayag. Tarugi ako ni isagana dagiti naskan nga imitok iti panagbiahik.
Alexa. At nandiyan mang itulod ka niya kay airport. Sigurado ka kadi asaan mo akayat nga itulod na kay ti anak ta. Saanen. At adang amin adumagsan tariknak na makitak ta anak ta ngagsang sangit. Riingak tapno makapakada ka pa'y. Saanen. Bebe amlat na maturog. Sana bale, tawagan kayong tulangan into nada ako ni airport. O sige, aganad ka akanayon ha. Kita am dagiti bagahem. Agalerto ka akanayon. Wen, Alexa. Anadan nyo ti bagyo ha. Di mo baybayan ta anak ta. Para kada kayo dahito nga ramidak. Amok dayta. Iso nakasagana kang agsakripisyo amaya dayukan ka. No, daman parikot yo. Wano kasapulan nyo. Ibagamlaan kada nanang. Imbilin kayon kada kwada. Wen, di na kami pagdanagan. Tibagim ti alwadam. Agsingsingpot ka ijay. Patpat ganda ka unay, Marco. Patpat gan kayo matunay. Alang arudan. Mapanakon. Aganad ka, Marco. Hello, Uncle. Ada akong dito airport. Kasta ka day, Marco. Wan, Uncle. Kalkalpas mi mata nagsarita ka na Alexa. Kastamot ti anak mi. Aganat ka, Marco. Agalirto ka akanayon. Bantayam dagiti bagahem, wan. Wan, Uncle. Agyaman na kita amin na palagipyo. Good luck iti flight mo, kaanakan. Umawag kan to adagos, apaman ang makasangpot kay di Dubai. Kandi kumusta naktumatan iti kumparek. Makadano, Uncle. Di ka agdanag, tanda iti kumparek. Amo ka di na kanto baybayan. O sige nga rodan, Uncle. Ag-check-in akon. Agyaman nakmanan, Uncle. Diyos ko, tarabayam ko mati asawak, iti papan na iti sabali apagilian. Iya dayom iti paggad, Diyos ko. Amok adakkel a sakripisyo da iti parakan kwa na. Iso adiyo ko mabaybayan. Alexa, umayak man anak ko. Ni nanang. Alexa, Mabitla ang nanang. Da kayo matgayam, nanang. Umunag kayo. anyan ti madamag ni Marco. Imawag itay. Adan iji airport. Or-orayan na lang ti oras ti flight na. Ay na, yaman pa yapo. Nasayha at mo't nga road. So magmamanulaag nga oras, adanton iti sabali apagilian. Uwan nga rod, nanang. Ay, itapay laang. Maikawa akon. Sigurado apat iti apo ko yo. Ay wood anak ko. Gagangay dayta. Ngam panunutam amas na rigrigat para ka ni Marco daytoy. Taiso ti imadayo. Uwan nga rod, nanang. Basta kararag ka akanayon. At arabayan akanayon ti Diyos ti asawam. Itiday di aldaw nga ipapanan ti asawak iji airport manang Emmy, napalalo ti panagtibayo ti barukong ko. Jack maawatan ti riknak, ngam pinilit ko ti nagkalma,
taamok analaos ti panangbilin kan kuana ti uliteg ko, nga agalerto akanayon. Kan bantayan na ti bagahe na, tadento kat mabiktima ti salisi, kano anya pa'y akita ti modus. Nakaangasak lang itinalukay, apaman nga imawag ti asawak, kat imbaga na nakagtengan iti airport. Namjak man amumanang tasaan lata amapunas ti panagtibayok. Adda pa'y sumagmama ng oras nga aguray ni Marco iji airport sakbay ti flight na. Iso nga idi adda imawag kanya kalpasan laeng ti 3 nga oras. Anang ibagaan na aresto ti asawak iji airport, uray la agkapsutak gapo iti panagpagunggan ko. Inawagak nga rod adagos ti uliteg ko. Hello, Uncle. Adasan anasayat adamag maipapan ka ni Marco. Anya day dya, Alexa. Anya tinapasamak kan ni Marco. Naaresto ni Marco iji airport, Uncle. Adda ka no nakita da abala iti ayan ti bagahe na. Anya, kasano ang napasamak na ita? Di ba't na ornos ana imbag ti bagahe na sakbay anak biyahe? Binilbilin ko pa ni Marco. Jack mo tamo, Uncle. Masapol ang mapantayo kitaan. Tapno amo tayo noon niya talaga tinapasamak. Sige, agluwas na nga rod itamad laeng, Alexa. Jack amo noon niya ti aramidag, Uncle. Madandanagan akparakan ko na. Agkalma ka laeng. Maamuan tanto tipod no ang napasamak, apaman ang makadanon ta iti ayan ni Marco. Agyaman na ka, Uncle. Jack amo noon niya ti aramidag no awan kayo. Di ka agdanak, saan kayo abaybayan? Anan, agrupwat kan, taumay nakadagasun di tabalayaw. Agluwas tayo itamad laeng. Sige, orayan kayo nga ron diti balay, Uncle. Ibatik pa iti anak ko kadananang. Marco, anya tinapasamak. Apay nga inarestarda ka. Diyan ka mo, Alexa. Awan mo tibala iti bagahik. Nung apay nga dati nakita na. Diyan ka mo na niya tinapasamak. Ay, Diyos ko. Masapul ang maamuan tayo no asino tinangikabil iti bala iti bagahe Marco. Da ito yan, di ka na yun ang maipadamag. Nabiktimada kamutan dagiti kunkunada at animbala. Tsaka mo na niya taramidag, Uncle. Madandanagan para iti pamilyak. Ada kami kini Uncle ditoy. Tapno tulungan da ka. Saan da ka baybayan? Aramidan tayo ti amin tapno makarwar ka ditoy, Marco. Di ka mapukawan itinamnama. Uwan, Marco. Agyaman na kiti tulong yung Uncle. Di ka agdanag kunak manan. Tayo inawaga kung jagayim ko nga abogado. Agturungan ditaw. Masapul ang maimbestigaran ana imbag da ito'y anapasamak ka. Ado umatan dagiti kasken ka nakapasamakan ti kastaw. Amok nga addaan mo dagiti maseknan iti daytoy amudos dagiti managdakdakas. Oh, nangagmamati ko na ni Uncle. Ada maala tayong abogado. Iso adi ka kumauni agdandanag. Di nakabaybayan ni Uncle. Pagtitinulungan tayo asulbaran daytoy Marco. Mamati ak nga inosente ka. Kat day tati masapol ang mapaneknekan tayo kadagiti nangaristarkan ka. Anya ngay tinapasamak anak ko. Ayanan ngay ni Marco. Masapol nga agtalin agpay laang ijay nanang. Madamati investigasyon itinapasamak kan kwa na.
Sino nga minaya tinangikabil iti bala iti bagahin na. Diyak mo tamo nanang. Ngam talaga ka nung adda mapaspasama kakasta. Ado ka nun tikaskan ko na biktima ti kungkunada at tanim bala. Ay, Diyos ko. Anya mo tandagita managdakdakas. Awan ti sabali at arigagay dagiti agab abroad. No saan ati mapanagtrabaho para iti pamilyada. Nga maapay ngay nga aramidan da pa iti kasta ka dagiti inosente at tao. Isong arod ang masapol ang mapanagnakan nga inosente ni Marco. May papan iti pagpabasol da kenkwana. Kat kumusta mo't ni Marco? Kasta unay ti pan nakaupay na nanang. Damo na pa'y laang nga agabrod. Kas jayan tinapasamak. Ay, una yun. Sapay ko matarumwar adagos ti kinapudno. Tapno makaawi dun dito di asawa, anak ko. Ti cellphone number ti abogado ni Marco dayto eh. Hello? Hello, Alexa. Siyak dayto ni Marco. Marco, si Kagayam. Kunak no ni attorney. Ta cellphone namot dayto eh. Nakisarita kang kwa nang awagan kayo. Kumusta ta anak ta? Amo na ka di tinapasamak kanyak? Diyak imbagbagakan ko na Marco. Diyak kayat apa ti anak takat maapektaran. Gapo iti napasamakan ka. Di kagdanag, nasayaat kami dito eh. Si Kangay, okay ka kadilaang? Okay lang, Alexa. Masapo lang sang hukday ta parikot. Ngam di kagdanag, makaawid ak tumot laang. Dakkel tinamnama ang mapanagnagan ni Inosente ak sigun ka ni attorney. Nasayaat nga rod no kasta. Aganad ka dita. Di ka maawanan itinamnama. Para kada kayo ang pamilya isa lumabanag. Makaawid ak tumot laang, Alexa. Ikararagta makaawid ka kuman. Katrumwaran ti kinapudno. Wan, Alexa. Dito sardayan dagkararag itinamarswa. Amo ka di na tayo baybayan. Uwan Marco, agtalagta iti Diyos. Agyaman ak ta nakaawid kan, Marco. Agyaman ak matiti Diyos. Kaslabang ungot ni napasamak. Kas na nagbayag ti oras. Kandi pa naglabas ti aldaw. Bayat ti pan nakaimbestigar ko gapoy ti napasamak. Amo ka din nakabinaybayan ti Diyos, Marco. Nangaramat ka dagiti tattao anang tulong kan ka. Tapno lumtaw ti kinapudno. Agyaman ak mat ka ni Uncle. Kastamot iti abogado agayim na. Gapoy ti panang tulong da kanyak. Makaturog tamot laangan iti nasimbang. Mano arabi ajak makaid na. Jak amo ti panunutak kabayatan ti kaawan mo. Nasaya at ti Diyos kadag iti parswana, Alexa. Nagasatak pa ilaan. Taan nadarasan alpas ti investigasyon. Kas tigayan tarik na ti may nga inosente ang mapabasol iti di na mo't inaramid. Kasla nagtupak kanyak ti langit iti dayda ka nito. Impagarup ko no di kayon makita ita anak ta. Ita, nasulbaran ti amin, katadakan iti dan nami. Diyak kayatan nga agin na dayo tayo pa'y Marco. Adda ka asi ti Diyos. Amok ang mapasaya at tatibiyag tayo, uray adda ta di ti pagilyan tayo. Tinapatag kat agdadan na tayo manan, Marco.
Daydi ti nakabutbuteng ang nagdalanan ti pamilyami manang Emmy. Diyak amo no anya ti aramidek kadagidi akanito. Nagsakit ariknaan ti maysa nga ina nga ti asawa na ket madama a maimimbestigaran iti maysa abanag adi namet inaramid. Ngem nagsaya at ti Diyos. Isulaeng tinagbalin akamang mi iti kasipngetan apaset ti biag mi. Ngem di na kami binaybayan. Rimwar ti kinapudno ket nakaawid metlaeng ti asawak. Manipod idin saan nan aginamdat ti mapanagtrabaho iti balasiw taaw manang. No addanto pa'y tsansa na makapan, ni Apo Diyos laengen ti makaammo. Agserbi ko maapalagip ti padas ti pamilyami, kadagiti agtartarigagay amapan iti sabali a pagilyan, akanayon da nga agannad. Taadalaeng dita nga agdakdakiwas, dagiti managdakdakes, amang bikbiktima kadagiti kadaraan tayo, wenno kadagiti OFW, nga agtartarigagay a maipaayanda iti nasaya at apanagbiag ti pamilyada. Agannad kayo kumaakanayon kakailyan, gapu taado ita ti modus aparpartuaten dagiti managdakdakes. Daytoy ti pakasarita akmanang, to'y pagayam mo, Alexa. Alexa, pagayam ko, pudno unay ang makapaupay tinapasamak iti asawam, nga awan ti tarigagay na, no di ti maipaayan na kayo a pamilyana iti nasaya at amasakbayan. Ngem saan amat maturog ti Diyos, amuna ti mapaspasamak kadagiti pinarswana, ket isolaeng ti kamang tayo, kadagiti pasamak iti biag, amang itunda kada tayo iti nalaos aladingit, ken pannakaupay. Amok ang nakaibati iti adal kadagiti dumdumngeg ti pakasaritaan ti pamilyayo. Agan-annad kayo kumaakanayon. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibya. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, ket naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, nagpailingad itinagan a Faustino at tubo ti Negros Occidental, nga iti agdama ket agnana eden iti probinsya ti Benguet. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin adanunan ti surat ko. Ti kumaapo na Marso ti kanayon amang tarabay kada kayo. Nabayagan a subscriberak iti YouTube channel yo, tamagusto ka talaga ti dumdumngeg kadagiti uploads yo a pakasaritaan, dagiti pada ana ayat a dumdumngeg. Saan la aday tamanang, adumot ta na pakasaritaan, dagiti naalilaw ti makakanigid a grupo ti nanggagak. Ket siyak ti makapaneknak iti kinapudno dagijay, ta ijay lugar a nagtaudak, adumat laeng tikas kadakwada. Ilingad na kumalatan itinagan a Faustino manang, tubo ti Negros Occidental, ngam nabayaga kon a nagdapat dito'y Benguet. Iso anaadap kon ti kultura, pagsasao, kan aminan akan nawidan dagiti kakailyan tayo dito'y. Nagsurat akmanang takayat kumat nga ibinlay ti padas ko, nang runak at umadanimanen ti basing kawal. Sapay la kumat a mapilimat a maidrama, dito'y nalatak a programa yo. Kablaawan ka, Faustino anak. Kamaudyanan na, nakaturpos ka matlaangan iti kolehyo. Uwan nga rod nanang, agyaman na kada kayo. Tauray no saan analuan di pa nagbiag tayo kat inka gumaandak lata pinagadal. Ita, naiturpos kong ti edukasyon na korsok.
Nga masapol pa'y nga ag-examine ka, sakbay nga agbalin ka anay aman nursulo, anak ko. Nanang, ngam ikarik, nalakalangan na ita para kanyak. Sana nga ag-take to iti pa nag-examine ko. Ikagumakti makapasa iti damo pa'y lang nga pa nag-examine ko. Tapno makastirik ak tumutan kas man nursuro. Anak, Sana ron bang agtaktakak pa'y nanang. Isong ag-review akadagos para iti eksaminasyon. kaya't po asawan, di ka na aginana. Sana nanang. Tasakbay pa anadanon ti kaaldawan ti panagturpos ko. Sinagana ako na talaga ti amin. Anya ti kayat mo asawan. Ito no may alawas, agluwasak iti syudad. Ornosak to iti pagdagusak, kabayatan ti panag-review nanang. Agtalinagad ak iti syudad, aging kaamalpas ti eksaminasyon. Pasensya kayo ninawagan kayo lahat nga uray no rabiin nanang ha? Awan anyaman na anak ko. Nung maapay ayang nga imawag ka, ada ka di parikot. Awan mo't nanang. Isu na lang ita madandanagan ak. Apay ngay anak, ada ka di dakas na pasamak. Awan nanang. Ngam inton bigat na minon ti eksaminasyon. Panagkunakit, dahi ta ti pagdandanagak. Maustino anak ko, dakkel ti panagtalagmikan ka, nagruna kanyak. Amo ka na sirip ka, kan maysa, fresh graduate ka. Nalipatam ka din ti imbagam kanyak, ideal daw ti panagturpos mo. Saan nanang? Jack to malipatan day jay. Matlagayam, dayto yan ti kundaway, tapno mapanagnagam at talaga ka ba alam anak ko. Laglagi pam nga apaman ang makapasa ka iti eksaminasyon na anay kanton aman nursuro. Iso asan arong bang agtimbayo ka, Faustino? Ulitek, agtalag kami iti kabailam anak ko. Iti kinasirid mo. Patsyag ama ipasam ti panag-examine mo inton bigat. Para iti arapaap mo. Wan nanang, talaga makapasaak. Agbalinak anan-anay aman nursuro. Anya di ko naman anak ko. Anya di paabiso ang naawat mo. Nanang, pasado ak. Pasado ak iti eksaminasyon. Ha? Saan la basta-basta pasado nanang? Nangato tinaalak agrado iti panag-examin ko. May saak kadagiti kangatuan. Agpaiso, makitam. Kunaktumot ngamin kan ka, Faustino anak. Kabailam day jay. Nasirib ka ngamin anak. Nakaragrag sakak nanang. Awan ti umasping iti kinaragsak ko ita. Kalpasan ti mano atawon na panag-aadal ko. Apa nagsakripisyok. Kastamot tin kada kayo anang paadal kanyak. Ita, adto yan. May sa ako nanananay aman nursuro. Tapasada ako niti eksaminasyon. Ipampanakil ka unay, Faustino anak. Anya nga iti planom ita. Diya ko nung madayo pa amang isuro nanang. Agaplayak iti pagadalan diti lugar tayo. Para publiko da diya pagadalan. Kaya't ko ti makatulong kadagiti learners. Adakan ka day ta anak ko. Aramidam no anya ti amom arumbang. Agtrabaho ka no sa dino ang lugar ti komportable ka. Diya kagsayang iti kanito nanang. Agaplaya ko na dagos. Kat kasi tinakunakon kada kayo. Sana ron bang agtaktakak. Masapol ang makatulong akon kada kayo kan ni tatang. Panawin mo ten, tapno subadak ti ado a sakripisyo yu kanyak. Nay, ada kamot gaya man, Faustino anak. Nanang,
Nay, apay ang anak ko. Anyat na pasamak. Apay akas na tilangam. Ay, tinasaya at umunag ka pa'y anak ko. Saan arumbang adito ayan tirinaw ti pagsaritaan ta. Malasom rakan. Apayon, Faustino. Anya tinapasamak iti panag-apply mo iti pagadalan dito lugar tayo. Apay nakalidliday ka si Mangpad. Sana ka napagasatan, nanang. Ha? Sana ka naawat iti pagadalan diti lugar tayo. Iso amalmaldaya kita. Nalaos ti panagliday ko, nanang. Ngamin, sana matungpal ti arapaap kong agisuro dito'y lugar tayo. Talaga makapaliday ta sa anak ana pagasatan anaalakas man nursuro iti pagadalan iti lugar mi manang Emmy. Saan aga po ta dati mas kwalipikado ngam iti siyak? No di kat tigapuna, jay padak nga aplikante anaawat kas man nursuro kat anak ti kang runaan amang supsuporta iti alkalde iti lugar mi. Saan mo't apananguyaw manang, ngam na imbag kumamat no talaga deserving, ngam saan mo't tatigrado na dandani pasang awa ako nada. Kandagiti credentials na talaga saan ang mapagpiaran. Nabatad anaawat laeng iti dayja pagadalan, gapo iti impluensya ti amana, akang runaan a supporter ti alkalde iti lugar mi. Ti kang runaan pa'y anagladingitak manang, naggraduarak iti dayja pagadalan. Idinto tajay naawat apadak nga aplikante ket saan. Gapo iti dayta, naawananak iti ganas nga agaplay manen, takadagidi agundaway, may maysa ti adda iti panunot ko. Awan impluensya mi, tauray may sala ko mga opisyal iti lugar mi, kat awan am mo wenno kadagket mi. Tinulungak lang arudan ti amak nga agarado. Kat iti maysa nga aldaw, umadani idin ti eleksyon para kadagiti opisyal ti barangay. Yaklatan sirok tinarukbo sa kayong agpariir. Sigurado ngamin ang nakaturog ni tatang di takalapaw. Baybayak nga ginana ni tatang, ta sigurado ang nabannog. Manumot a kinalang ti dinalusan mi. Ken adapay daddo mga inaramid mi dito'y talon. Kas pa nagsagana ito umaya pa nagraraap. Ni dagitimot agkam-kampanya kandidato diti lugar mi dagita sumungad. Agturong dito ayan ko tayo kang kandidato a kapitan dito lugar mi. Naimbag nga oras mo, Faustino, Barok. Kastamot kada kayo, Tata Rohel. Naimbag nga oras yo. Ayan ni tatang mo ay. Agmay may sakan samot dito'y talon yaw. Saan man tata? Adda di takalapaw ni tatang. Agsisiesta. Kalkalpas mi nga minanangal daw. Kastaya. Ay katno sa anak ka makasinga, Faustino. Kaya't ko kumaabuludan di sumagmamano a minutos te oras mo. Tay bagakin ka no, anya mo't adag iti mabalin a maaramidak to dito'y lugar tayo no bilang tama pagasatanak. Ay katno na tata, awan na nyaman na. Sige lang, kaya't kumot amang ngagan no anya dagiti platapormayo.
jay ko nam, Faustino. Magusto ako na iti plataforma ni Tata Rohel, nanang. Iso nakaibutakkan ko ana iti sao itay nagsarsarita kami at tumulong ak iti panagkampanya na kas kapitan diti lugar tayaw. Sigurado ka, Faustino. Maisapar mo ay ati sumurot ka dakwada nga agkampanya. Kat ko namat nga ado ti masapul nga si kasunyo ijay talon. Tagsagsagana kayo para iti panagraraop. Puno day tananang. Ngam, may sapar ko mat. Ken ag full blasak to sumurot kadakwada nga agkampanya, inton nalpasan di panagraraop. Ang mga numabannog kamot unay, anak ko. Saan, nanang? Kabailak. Saan ta kapag danagan? Ay, kat si ka nga ron ti makaamu amo ka din ni tatang mo ti panggap mo. Wala nang, nakasarita ko ni tatang. Maawatan nakmat. Basta jak kanuliwayan na tulungan kadagiti trabaho iti talon. No kasta nga road, makaamu ka, anak. Agyaman ak maawatan dak nanang. Alang arudan, hingkay mo't aginanan tani. Rabiin, napuyat kayon. Bakit ikinapingat mo ang kampanya para ka ni Tata Rohel, Faustino? Lydia. Ididamo, pasurot-surot ka laang. Ngam apaman analpas ti panagraraop. Nag-full blast kan amang kampanya ka ni Tata Rohel. Talaga nga minakayat ko ang mga abak ni Tata Rohel. Nagpintas ti plataporma na. Ti panagbali na patas to ti amin no benepisyo ti gobyerno ti pagsasaritaan. Kang runan ti plataporma na apan nagpaksyat na iti korupsyon iti gobyerno. Faustino. Nasaknap nga mina na talaga ti korupsyon ita, Lydia. Dito lang ang lugar tayo, asaan mo't unay analawa, adapay korupsyon. Kasanulangan nga iti daduma lugar. Saan la dayta? Nasaknap pa iti bulok a sistema iti gobyerno. Ha? No siya, saan ko amadlaw ti kada ti bulok a sistema kas itinakunam. Ta, jak matmadmadlaw dayta. Adong amin kada tayo, ti talaga akaslaawan anyaman na dagiti mapaspasama kitaglawlaw na. Ngam no amerisan na naimbag, saan gaya man nga umno? Kat dayta ti kang runaan na makagapo, no apay akayat ko ti makatulong, tap nagbaligi ti kandidatura ni Tata Rohel. Kita man ako, nabambanog ka manen asimangpad. Malaksid anarabian ka na nakaawid, gapo iti panagkamkampanyayo. Kanayon ka pa'y amabambanog. Naimbag ko mano, dasweldum di tangab awan mat. Voluntaryo ka mo ta sumursurot nga agkamkampanya para ka ni Rohel. Awanan nyaman na nanang. Naragsa ka kitar aramidak. Kan may sa? Naibagak mo ten kada kayo ang magustuak tinapinta sa plataporma ni Tata Rohel. Faustino, anak. Saan lasyak, nanang? Adu kami ang maayatan kadagiti plataporma na. Katnamnamaan mi, ang matungpal amin dagita no iso ti mapagasatan ng mga bakas kapitan dito lugar tayo. Agbalinto na patas ti amin no may papaniti benepisyo manipo diti gobyerno. Saan laday ta? Labanan na ti korupsyon, kastamotan ti bulok a sistema iti gobyerno. Isa pa ila ko mga ruda, tamapasamak to amin dagita. Mamate ka mapasamak to, nanang. Basta ni Tata Rohel ti mapagasatan ni agbalin a kapitan diti lugar tayo. Sigurado day ta.
Bunga nga rod ti kinaragat ko anang ikamkampanya ka ni Tata Rohel manang Emmy. Iso tinangabak kas kapitan iti lugar mi iti daydi a panawan. Kas panang subad namat siguro iti kinaragat ko anang ikamkampanya kan kuana, inalanak kas maysa kadagiti tanod iti lugar mi. Napalaos ti ragsak ko idin, tauray no nababalaang ti sweldo, sabali tirik na nga itden, no daytay makatultulong ka iti sabali, nang runa no maipapanan iti linak ken kapya iti lugar mi. No dadduma, mangmangtad ni Kapitan Rohel iti basit agatad, anayon ti sweldo mi, apakaragsakan mi matuna yan. Ngam ti sagpaminsan, apanang ipapaay na kada kami iti kwarta, kat nagbalin amasansan, nga isumeten ti nagsiddaawak. Saan laday ta? Nadlaw ko pa'y ti kaawan ti proyekto a maipatpatungpal iti lugar mi. Ken ti kadaksan, isu ti kaadda dagiti armado a lalaki amang kuykuyok kada kami, tunggal agronda kami iti masakupan ti lugar mi. Kinasaritak nga rod ni Kapitan Rohel. Napanagkakon ti kinapudnom nga agserbi dito lugar tayo, Faustino. Nangruna ti kinapudnom iti panagserbim kanyak. Kapitan, Awan nga ron ti rason tapno agilimadakkan ka. Iso si dadaan na kamang sungbat iti saludsud mo. May papaniti kinasya sino dagiti armado a pasaray makakuykuyog yu atano tunggal agron-ronda kayo iti rabi. asino nga min na talaga dagijay, Kapitan? Kamang ka dito otoridad dagijay? Saan? Ha? No kasta? Asino da nga rod? Dagijay kat kamang ti makakanigid a grupo. Anya? Rebelde dagijay, Kapitan? Di kaagbutang, Faustino. At da iti bendag tayo dagijay. Isuda ti mang protektar kada tayo kontra kadagiti pudpud no akabusor tayo agagangay nga umilay. Isuda ti katulungan tayo amang protektar iti aglawlaw nga ininot adadadaalan dagiti kapitalista ken oportunista. Babaan kadakwada, maprotektaran ti aglawlaw. Ti nasaya at ikuyog kay ti sumarunong operasyon mi, Faustino. Takas na kunakmatan, napanagnakakon ti kinapudnom nga agserbi. Mamati akadakkel ti maitulong mo iti operasyon mi amang protektar iti aglawlaw. Kapitan, Enton rabi, asikasuan mi ti maipapaniti kurakot a kontraktor a napusga na mga ipatungpal iti proyekto diti lugar tayo. Dakkel a perwiso ti ipapain na, iso ang masapul a magupudan ti kinaawan bain na. Para daytoy kadagiti gagangay nga umili, kadagiti marigrigan. kasta ka di, Kapitan? Wen, katkas na kunakon, napudno kay ti serbisyo. Mamatiak anapatagkan ka dagiti kagangay nga umili. Isu nga ikuyog ka nga rod iti operasyon mi. Andad ka iti panagrondayo anak ko, Sapay agdinamag nga adda no dagiti agdakdakiwas a managdakdakes ita dito'y lugar tayo. Nanang. Ang mga nukala at kit di amasalaw yu dagijay, narigatan. Di kay agdanag, Nanang. Awan ti dakas sa mapasama kada kami. Ken ado kami mat? Amok da ita, gawawan kastay aganad. Maditi agtaltaliklatan, Faustino. Ang mga no da ita kit di ti pakaisagmakam. Sa bagay, gusto kayo, Nanang. Kalpasan ti panag-duty o kastanod. Agawid kanto adagos anak ko. Tapno makainan na kamot. Wan, Nanang. Di kay agdanag. Inak nga rodan. Maturog kayong matantan eh. Rabiin. Sana bali ta damot tulbog ko dito balay.
Makastri ka nga oray nakaturog kayon ton no sa mga putak. Anya ti linaon dagiti agalon, Kapitan. Gasolina. Ha? Ni, Kapitan, anan mo tayo nga dagiti gasolina? Isabuag tayo ka dagiti bulldozer ken backhoe, jagamro da kontraktor. Anya? Kaya't tiyo sawun, Kapitan. Oramon tayo dagiti kagawaan ti kontraktor amang ipatpatong paliti patrabaho diti lugar tayo? Wen? Anya? Kasi kati mga bukbuk iti gasolina iti backhoe ken bulldozer. Anya? Nga Kapitan. Di ka nagkadkad, Faustino. Ha? Di ka di maamak nga ang mga numakapungtot dagiti kakadwa tayong armado. Kapitan, agtongpal ka, Faustino. Sana bale, tabukbukam lang mo iti gasolina dagiti makinarya. Sa bale, timang sikyab. Kun saan laday ta? Dakkalagata ti itidkukin ka, apaman na maaramid mo ti bagbagak. Aktignay kan, Faustino. Itay pailaeng, imbagakon kan ka. Sana kaya't nakiti kakadwa tayong armado ti matagtagan. Kang runaan na, sanda kayat ti sukir. Anya? Iso nga agtignay kan, Faustino. Aramida mong tibilin ko tapno makapanaw tayon ditoy. Nagsisina kaming kada, Kapitan. Kan kadagiti kakaduaming armado. Malipod dito ayan ko. Matanawagak ti maururang pailang abak ko kan bulldozer. Ngar aramatan ti kontraktor. Amang isimsimpay ti kalsada dito lugar mi. Makunkonsensya kiti inaramid mi. Panagkunakat saan arumbang dayjay. Nang runakat na ornos mo ti may patpatok pala patrabaho dito lugar mi. Dakkalagatan tintad kanyak ni Kapitan. Amok itan no sa dino ti pagtataudan ti itad na kada kami akwarta. Kas na ti sang kabasit aswildo mi atanot. Agtatao di ti panagkikikil dagiti kamong ti makanigid a grupo. Amakikadkadwa kada kami. Dagiti armado akakadwa ni Kapitan. Impagarup ko no nalintag ni Kapitan. Ngam agdadata asaan. Nagbidto kiti pan makamamok ken kuana. Bidto ti amin yung bagana. Inalilaw na kami. Tawan mo't apulos tinay patungpal na kadagiti plataforma na. Inalilaw na kami. Kasi di pa nangalilaw nga aramatan dagiti makakanigid a grupo. Dagiti supsuportaran ng armado. Isudat agdadata nga oportunista. Manangalilaw da.
Dakkel abidot tinaramid ko manang Emmy. Makonkonsensya ak ngam ikagkagumaak nga aramiden ti amin, tapno makasubutak iti bidot an aramid ko. Wenno iti pan nakaalilaw ko kunak manlaangan. Kalpasan ang nagpakada ak iti pamilyak, kan kalpasan a binilbilin ko ida nga agan na da kanayon, pimanawak iti lugar mi, tapno saanen a mapasarunuan pa iti pan nakaalilaw ko, kan bidot an aramid ko. Tidakkel agatad nga intad kanyak ni Kapitan, ginudwak. Imbatik kadananang ti kagudwa. Inaramat ko nga imadayo ti kagudwa. Ado a lugar ti nakaisarungak, aging gaan nakadanunak dito'y Benguet, nga isun ti ayan ko, aging gaita. Gaputa damot tinurpos ko, nakastrekak kasman nursuro iti pribado a pagadalan, nga iso ti obrak aging gaita. Makunak a napintas meten ti kasasaad ko. Ngam saan la mapukaw ti ambisyon ko nga agisuro iti para publiko a pagadalan, takayat ko at talaga ti makatulong kadagiti learner. Sigun met iti kaudyan adamag ko iti lugar mi, saan una yan a nabilag ti presensya dagiti makakanigid a grupo, gaputa adon ti simuko a natulungan pa yan ti gobyerno. Dawat ko manang amamin pinsan ko man amapaksyat dagiti manangalilaw, tapno awanan ti maalilaw da iti killo nga ideolohyada. Agyaman na kiti panangyurnos mo iti surat ko manang. To'y pagayam mo, Faustino. Faustino, pagayam ko. Sabali mo ti kapadasam iti sidong dagiti makakanigid a grupo. Agduduma ngamin at talaga ti estilo ti panangalilaw da. Nga may-maysa ti kayat da mapasamak. Agisaknap iti killo nga ideolohya at ilaang agnumar kat dagiti kapitalista ken oportunista amang supsuporta iti ganwat da. Naimbagmet ta nasapa ka anakadlaw idi pagayam ko kat nasapamet nga inabandonam ida ngam ti mairamraman kaket din iti kinadakes ti aramid da. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyay.